السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yang saya muliakan para hadirin hadirat, khususnya para alim, para orang tuaku sekalian. Alhamdulillah, tidak terasa kita sudah berada di subuh ke-13 bulan suci Ramadan. Kita juga bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena tahun ini kondisi sudah membaik, sudah bisa merapatkan saf. Saya ingat engka nenek-nenek ku Jawa, leitiwireng amplop bantuan corona. Makkutana iyaro nenek e, "Pole tega iye bantuan iye?" Nabilang yang bawa amplop, "Bantuan corona, Nek." Makkeda iyaro nenek e, "Mamuare iyaro corona madisi-disi na malampe sunge." De' nisseng kasi makkeda iyaro corona virus pale'na. Nala deceng de' naterima illau doangenna iyaro. Bapak Ibu sekalian, kita ke surah Al-Kahfi, satu ayat di sana. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula." Innal ladzina amanu, majeppu to mateppe'e, wa 'amilus solihati, nennia makkamala amala saleh, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, surga Firdaus lah tempatnya nanti. Khalidina fiha, mannennungeng okko suruga, la yabghuna anha hiwala, mereka tidak mau pindah dari tempat itu. Siapa yang mau pindah dari surga? Jamaah subuh rahimakumullah. Dua sara'na narampe Puang Allah Ta'ala untuk surga Firdaus. Pertama, engka teppe'ta. Ciri-cirina to mateppe'e, dia tidak memikirkan balasannya langsung atau tidak. Tetapi agi-agi napodangngi ko Puang Allah Ta'ala, dia tetap semangat walaupun balasannya itu tidak langsung. Kalau ada nanti semangat narekko balasannya langsung, kemungkinan besar nasaba madodongi teppe'na. Tapi itulah tipe manusia. Contoh, ini subuh maraja ladde apalanna. Hadis yang paling sering disampaikan oleh dai guru kita adalah, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat salat sunat sebelum subuh lebih makessing angke'na daripada lino lollong lise. Kan begitu, Bapak Ibu sekalian. Besar sekali hadiahnya. Ulama usul fikih ini mengatakan, setinggi-tingginya pahala sunnah tidak akan mungkin mengalahkan pahalanya yang wajib. Oleh karena itu, sempajang subunna lebih marajapi daripada iyaro. Tetapi mana ini? Tidak langsung. Tidak langsung. Orang yang kuat imannya di hati, walaupun tidak langsung balasannya, dia buru karena kekuatan keyakinannya ilaleng. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita semua dikasih rezeki iman yang kokoh sehingga kita memburu apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala walaupun tidak langsung. Buktinya bahwa manusia tipenya itu selalu mencari yang langsung-langsung adalah Beberapa tahun yang lalu, entah 5 tahun kah yang lalu, di Jawa itu pernah ada beberapa ibu meninggal dunia. Kenapa? Mati diinjak-injak oleh teman-teman yang sama-sama antri. Siagami lise'na kasi amplopna sehingga mereka antri? 25.000. Itu. 25.000 tapi langsung. Ini tipe kita ini di dalam, iya ko langsung semangat. Tapi kalau lai janji lino lolo lise, depa, malemma mopa. Kalau mau penuh ini, kan kita ini ndak penuh ini, Masjid Tauhid ini. Kalau mau penuh ini masjid, tulis di luar. Yang pergi salat subuh, boka sipanteng. Minyak goreng. Minyak goreng satu sipanteng. Insya Allah saya dari Maruangin juga datang. Inilah manusia. Orang yang beriman itu tidak begitu. Agi napodangngi Puang Allah Ta'ala, kita percaya dan kita semangat. Kemudian syarat yang kedua, wa amilus salihat. Beramal saleh. Dua syaratna tu amal saleh, ada juga yang mengatakan tiga, tapi dua pun sudah cukup. Nomor siddi, an-niyah. Yang kedua, al-ittiba. Yasengnge pertama niat okko atitta. Yang kedua adalah ittiba, makkacio ku Nabitta seperti cara-cara yang disampaikan oleh Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kalau dua ini syaratnya masuk, insya Allah amal itu menjadi amal saleh hasanah. Narekko siddimi, belum. Maka ini harus kita ulangi. Mari Bapak Ibu, ini mohon maaf orang-orang tuaku, ini membahas niat dan amal saleh ini, apa, al-ittiba ini, yolopi idi missengi daripada iya. Pertama dulu, syarat pertama. Untuk dihitung amal saleh, nomor siddi, niat tu pokokna. Engka nangka Nabitta sallallahu alaihi wasallam menunjuk ke hatinya. Makkedai Nabitta, "At-taqwa hahuna. At-taqwa hahuna." Napekkolingi Nabitta katellu ku Nabitta, "At-taqwa hahuna." Takwa itu di sini. Di antara syarat untuk bertakwa itu adalah makessingi nia'e. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungke-tungke amala tungke maneng tu nia'na. Kita datang salat subuh ke sini. Insya Allah tidak berangkat dari kosong. Saya berangkat dari rumah ke sini. Insya Allah saya punya niat. Nah, sekarang, apa niatnya? Apa niatnya? Ini pappidato, pergi mappidato. Aga je niatta? Sekarang lokka manengngi massempajang subuh, aga tosi niatta? Pertanyaan bisa banyak. Kenapa kamu puasa? Magi tamappuasa, magi tamassekke, magi tamenre haji? Banyak pertanyaannya, siddi jawabanna. Harus siddi, de'na wedding mega. Makkeda tomatoata, orang tua kita mengatakan, ajarkan kita, jamai nak karena Allah. Aga bettuanna karena Allah? Karena Allah suroka. Itu yang harus muncul dalam hati. Jadi okkomiro titik start, jamai jama-jamangnge karena Allah. Jadi untuk ini, laihadirkan mettoi ku atitta. Narekko ipabbahasai, bahasa lila, saya mau pergi salat subuh menjalankan perintah Allah, mencari ridanya. Malampei. Karena bahasa lidah, dan niat itu an-niyatu mahalluhal qalb. Iyaro nia'e makkedai panritata, tempatnya itu di hati. Iya ku ati, tek, selesai. Cinampekami. Selesai. Bapak Ibu sekalian, ini yang di dalam, itu orang yang bagus niatnya selalu matennang atinna. Sebab magai di penglihatannya itu Puang Allah Ta'ala mitaka. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala di surah Qaf ayat 16. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Sesungguhnya, kata Allah, saya telah menciptakan manusia Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Iya naseng Puang Allah Ta'ala, wisseng kedo atimmu. Wisseng bahasa atimmu, wangkalinga sadda atimmu. Jadi Allah ini ngerti ini di dalam. Untuk apa kita ke sini, Allah ngerti. Jadi orang yang ikhlas itu adalah orang yang bebas. Mau disanjung ka orang, mau dicella ka orang, de najampangi. Aga naseng tauwe, aga naseng beli bolae, de najampangi. Karena yang di dalam itu yang selalu dia lapor itu kepada Allah. Sikontak matterus. Terus kontak dengan Allah. Dan ini hanya gampang diceramahkan, tetapi dipraktekkannya namo ustaznya silla deto. Bapak Ibu sekalian, harus terus terang ma saja ini. Tapi saya ji yang begitu. Kalau penceramah lain tidak. Iya mi makkoro. Saya punya guru di Enrekang itu, Ustaz Burhanuddin. Makkedai, iya tu naseng ko melo ka, loka maccerama, Dek. Tudanga jolo naseng lo pakessingi iyaro ilaleng. Naro iko iyaro laleng de pakarana Allah tongeng-tongeng, lokka ka majjenne. Pura ka majjenne, de pa namapaccing iro laleng, lokka ka massempajang. Ini harus diperiksa di dalam. Agi-agi, Bapak Ibu sekalian. Nasaba Puang Allah Ta'ala missengi. Malaikat kadang tertipu. Di catatan malaikat deceng, tetapi natolai ko Puang Allah Ta'ala ri sori monrie, nasaba lise'na tania Puang Allah Ta'ala. Ndak ada, biasanya ada tersedia kitab itu di mimbar, kitabnya teman-teman, hadis pilihan. Al-Ahadis Al-Muntakhabah, kalau ndak salah judulnya, yang ditulis oleh Syekh Kandahlawi. Di situ saya baca hadisnya. Begini kurang lebihnya bunyinya. An Anas bin Malik, "Yu'ta yaumal qiyamati bisuhufin mukhattamah." Ri sori monrie, yu'ta bisuhufin mukhattamah. Dibawa catatan orang dalam lembaran-lembaran yang tertutup. He, Bu, Bapak Ibu. Jadi nanti iyaro amala'ta, laitiwi ko malaika'e. Ipangolo ko Puang Allah Ta'ala untuk laiparessa. Walaupun ada di dalam kitab Tandir disebutkan, engka tu matu tau tama ko suruga le laiparessa amala'na. Sekian puluh ribu itu orang akan dimasukkan ke dalam surga, de' naiparessai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Terukni, terukni. Ayo, go, maju. Langsung, langsung." Ada orang yang kena pemeriksaan. Ah, ini yang kena pemeriksaan ini, kitab amalta yang diperiksa. Kitab yang mana itu? Yang sini, Raqib Atid. Saya ingat di mimbar ini sudah pernah, atau mungkin sudah berkali-kali di mimbar ini juga saya pernah menyampaikan, di ingatan saya. Iyaro biasa saya salah paham. Kukira itu Raqib Atid dua mi. Ternyata setelah membacakan kitab anak-anak di pesantren, ternyata itu masing-masing kita punya Raqib Atid. Jadi ya, saya lain Raqib Atidku, Pak Haji lain, Pak Imam lain. Semua kita masing-masing. Engka malaika'ta dua. Dia selalu siap pegang pulpen. Nah. Ha. Laitajeng ro, di sini deceng, di sini ja. Laitajeng. Tegaki melo lao, naoki. Tegaki melo lao. Lokkaka pasae melli bale, naoki. Lokkaka pasae melli bale. Sehingga dalam Al-Quran apa? "Ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Kitta aga je iye, sininna anu pogau engka maneng ilaleng. Nah, itu dalam Quran. "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Makkeda Puang Allah Ta'ala, de gaga ada naleppa lila kecuali naoki malaika. Itu tadi. Tegaki melo lao nacata. Hatta aninul marda, sampai addarekena to mapeddi'e, to malasae. Peddi sikku. Peddi sikku. Roh. Yang luar biasa kalau ada orang maggosip 2 jam. Oh, penno iye. Hai, 2 jam maggosip. Mohon maaf, penno. Ah, inilah. Iya ko mate tauwe. Mate tauwe. Dijilidlah ini buku. Wa yudha'u tahtal arsy, makkeda kitab Tanwir. Disimpanlah di bawah aras. Jadi, cobanna weddikki rekreasi mende ku ars, kita akan melihat perpustakaan besar. Mappammula Nabi Adam, rak-rak bukunya orang. Wah, jadi kita ini sementara sekarang proses, sementara proses. Orang yang mengerti ini hati-hati mengeluarkan ini. Nasaba noki maneng. Tapi aja tamitau ko decemmo. Pamegai missu asal decemmo, karena itu akan menjadi kebanggaan. Taroni laiparessa satu-satu oleh malaikat, oleh Allah nanti. Asal laibukkana jetena, deceng, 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 deceng. Wah, deceng mana iye? Enak perasaan. Coba kalau kita ujian, baru soal yang keluar itu adalah bahan yang kita kuasai. De laiseddingi ujian berapa jam, kita menulis dengan tenangnya hati ini. Nah, kita ke riwayat. Makkedai Nabitta, "Yu'ta bisuhufin muhattamah." Engkani laitiwi dengan lembaran catatannya amalnya orang. Makkedai Puang Allah, "Fatuqamu baina yadillah." Laiparessa yolona Puang Allah Ta'ala. Fayaqulullahu subhanahu wa ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Alqu hadhihi." Laibukkareng ku malaikat. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Abbeang itu, abbeang itu, abbeang." Laiabbeang. Bukai, laibukai. Alai iyatu. Nalai. Abbeangi. Abbeang toi. Abbeangi. Alai. Abbeangi. Ya, kenapa banyak dibuang? Aga naseng malaika, "Walladzi nafsi biyadihi." Eh, Puang, saya bersumpah ini. "Ma ra'aina illa haqqa." Kenapa itu dibuang? Magi laiyabbeang iye na deceng. "Ma ra'aina illa khairan." Iya moki, iya moki, Puang. Deceng iye, magi laiyabbeang. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. "Innahu li ghairi wajhi." Tongeng deceng malaika muita iyatu. Tapi iyaro taunna tania iya nakkattai. Nah. Tania iya nakkattai. Niga pale nakkattai? Bali bola, calon mertua, agapi atasang. Engka yaseng gare Deng Linta. Ya, tega tosi yaseng Deng Linta, iyapi namalinta ko engka atasanna. Orang kantoran itu biasanya. Bapak Ibu sekalian, nauki ko malaika, puasa, sempajang, tapi iyabbeangi. Kenapa? Iyaro punnana, tania Puang Allah Ta'ala nakkattai wettunna jamai. Weh, bahaya sekali, Bapak Ibu sekalian. Sebenarnya inilah bahan yang juga berat kusampaikan. Berat kusampaikan. Tapi sudah berapa masjid ini, itu terus materiku. Sudah ada mi syutingan saya di materi ini, nasyutingka lagi. Iya, Bapak Ibu sekalian. Makanya kita ini, niga na pale wedding jagaiwi ku tania idi. Seandainya olokolo iyaro amala'ta, sio iyaro olokolo e. Ibaratna iyaro amala'ta saping, sio i, tega passiona? Akkoe. Sini talinya. Kasiki contoh yang taria karena Allah. Engka ibu-ibu nateddu anakna manre subuh. "Nak, oto'ko manre subuh. Oto'ko manre subuh. De' tu mappuasa, karo mappuasa maneng, anumu, teman-temanmu puasa semua." Aga naseng bali bolae. Nah. Berarti ini orang tua mengarahkan puasanya anaknya untuk bali bola. Assempajakko, na, lokka ko mabbere jama, na. Aga naseng tauwe, lokka maneng tauwe mabbere jama. Iko de, aga naseng tau. Nah, berarti lokkai mabbere jama, dorongan dari rumah ke sini, tania Puang Allah Ta'ala, bali bola. Nah, bagaimana nanti di padang mahsyar ini? Nauzubillah, mudah-mudahan Allah memaafkan. Tapi ko de' naiyadampengi ko Puang Allah Ta'ala berdasarkan hadis ini, makkeda Puang Allah Ta'ala, engkani ro, "Eh, Puang, appalang bere jamaku, Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, jangan minta di sini. Illauko ko bali bolamu. Karena kamu dulu malokkako massempajang, tania untuk iya, untuk bali bola." Oh, di sini rejjinna, Bapak Ibu sekalian. Bahkan ada riwayat itu di Sahih Muslim. Engka tellu tau. Narekko irita amala'na, amala lise suruga, tapi ujungnya kasihan masuk neraka. Tapi kan orang Islam itu ya tidak kekal di neraka, ujung-ujungnya ke surga. Makkedai Nabitta, bunge-bunge laipaddeppungeng tauwe ko padang mahsyar, engka tellu tau laiyobbi di awal-awal. Ya kan orang antri ini, Bapak Ibu, antri orang. Namanya mauqif itu padang mahsyar onro tettong ribuan tahun menurut kitab Tanwir. Tiga orang laiyobbi. Maju. Maju ni kasi. Niga iye? Makkedai Nabitta, "Rajulun ustusyhida." Yang dipanggil ini orang mati syahid. Mammusu untuk bela agamana Puang Allah Ta'ala. Di dalam Islam, orang yang mati di dalam perang membela agama Allah itu dibungkus dengan darahnya, langsung lailemme, tidak dimandikan karena darahnya itu adalah satu kehormatan. Mitau i ranaka gessai tubunna karena ada darah jihad fi sabilillah. Itulah ada orang-orang yang macita-cita untuk mati syahid, mengebom sana sini, tapi insya Allah itu tidak mati syahid, mati sakit. Karena sembarang nabom. Kebiasa meledak kalau bukan McDonald, Kentucky di Makassar. Beberapa tahun lalu saya ingat nonton di televisi. Siapa yang mati? Anak kecil yang dikasih hadiah ko ambo'na, "Nak, iya ko lettu puasamu yessoe, tidak puasa setengah ko kamu full, saya akan bawa kamu buka di sana, Kentucky apa McDonald." Laitiwi ni kasi karena anaknya ini puasa full. Sampai di sana ada orang mabbom. Karena katanya perusahaannya Amerika dibom. Siapa yang mati? Itu anak-anak tadi yang puasa. Itu mau dijadikan fisabilillah? Tidak. Nah, makkedai Nabi, Syekh Sa'rawi, engka dua tu mitti natau ri ladde api ranaka. Nomoro siddi, mitti darana orang yang berjuang mati fisabilillah. Ini mi orangnya tadi ini. Yang kedua mitti yang ditakuti oleh api neraka adalah wai mata, mitti i gara-gara mitau i ko Puang Allah Ta'ala. Misalnya kita lagi tengngerra dosa-dosata, kemudian mitti wai matata, mitauki ko Puang Allah Ta'ala, yareka setaunni massompa ko Puangnge, muddaniki ko Puang Allah Ta'ala, langsung mitti wai matatta. Inilah air mata yang ditakuti oleh api neraka. Sahabat Rasulullah kalau keluar air matanya begitu diambil, kemudian diusap. Karena ini ditakuti oleh api neraka. De' nagessa api neraka ye. Air mata yang keluar karena takut kepada Allah. Bukan air mata yang keluar karena banyak utang. Karena suami selingkuh. De' natama yoro. Ya. Ini mangolo ni kasi, naobbi ko Puang Allah Ta'ala. Rajulun ustusyhida, orang mati syahid. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fama amilta fiha?" Bagaimana caramu kerja? Pekko posisi hatimu? Makkeda, "Untuk idi, Puang." "Qataltu fika ya Rabb, untuk idi, Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kadzabta, mubelleika. Kamu dulu itu lokka ko mammusu, mbo, tania untuk iya. Bal liyuqala innaka syuja'. Melo mulai yaseng makkada to barani, wa qad qila, dan di dunia kamu sudah terkenal dulu to barani." Fasuhiba ala wajhihi. Laigettengi kasi tappana, kemudian summa turiha finnar. Masuk neraka. Biasanya materi ini orang, apa namanya di? Hatinya itu mendengar hadis ini, kalau saya ceramahkan, apa bahasa Ogi'na, langsung loyo orang. Karena marejjing ya diterima, tapi saya harus sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Labe'ni iyaro yang seharusnya dia menuju surga, malah dilemparkan ke neraka. Aganna salah, niatna sini. Makanya itu niat atau ati itu bukan hal sepele. Yang kedua lagi dipanggil, "Maju, maju." Yang kedua si maju. Aniga tosi ye? Panrita tosi ye. Alimun wa qari'un. Alena to panrita, qari'un itu kalau bukan penghafal, orang ahli Quran. Dua nappunnai. Alena to panrita, alena to pakkapala, yarega orang ahli Quran. Ternyata kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Untuk apa kamu kerja dulu itu?" "Fika ya Rabb, untuk idi, Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Mubelle tokka, kamu itu hanya ingin dikata bahwa kamu panrita, intelektual. Wa qad qila, dan kamu sudah dikenal begitu." Fasuhiba ala wajhi, legettengi tappana. Summa turiha finnar. Ya, dempering kurara. Turiha itu dilemparkan ke neraka. Sung. Luttu kasi masuk di neraka yang seharusnya ke surga. Sudah dua. Yang terakhir ini yang ketiga. Maju ki. Niga tosi di? Dia bilang, orang kaya. To sogi na mabessa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Untuk apa jama iyatu jamammu?" Makkeda, "Fika ya Rabb." Tu idi, Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kadzabta." Mubelle tokka, Ambo. Kamu itu wisseng. Tania iya muakkattai. Melo muriaseng makkeda to mabessa. Cie. Mabbagi terus. Bagus itu. Seharusnya orang ini masuk surga. Engka misalnya cedde, di mana? Sini. Dia cari posisi di depan manusia, mau dikatakan to mabessa. Makanya orang yang ikhlas itu, dia akan menyembunyi amalnya kalau masih bisa disembunyi. Walaupun tidak semua amal harus disembunyi. Nasaba engka de' nawedding disembunyi. Contoh, menyumbang semua orang ke Masjid Tauhid. Dia menyumbang puluhan juta tapi makkacubbui, hanya ditulis hamba Allah. Orang ini tidak selalu benar karena nanti dibilangi, nanti menjadi fitnah. Masa to sogi de' gaga sumbangannya? Padahal dia yang puluhan juta. Jadi dia tulis namanya bukan melo riaseng, tapi menghindari sibicikna tauwe. Masa massumbang maneng tauwe, alena de' na to sogi, padahal tamani ro sumbanganna, itu namanya fitnah. Menghindari itu, dia terpaksa tulis namanya. Ambo ini 10 juta. Muncul namanya, ndak apa-apa. Tidak semua harus disembunyi. Tapi orang yang ikhlas itu selama masih bisa disembunyi, sembunyi. Nasaba magai, mitau seperti ini. Yobi sumbangannya di mana-mana. Naisseng Puang Allah Ta'ala makkeda, melo mombo riaseng makkeda to mabessa, to malabo. Wa qad qila, di dunia kamu sudah dapat balasannya. Sekarang, fasuhiba ala wajhi, laigette tappana, summa turiha finnar. Masuk neraka tiga-tiganya. Gara-gara apa mi? Di dalam ini. Di dalam ini, Pak. Mudah-mudahan ceramah singkat subuh ini, ya, sama-sama saling mendoakan, karena ikhlas ini bukan pekerjaan mudah. Pekerjaan yang sangat sulit. Puang Allah Ta'ala mi bawa ku atitta ini. Nah, mudah-mudahan tambah manini ki semua. Ada satu perumpamaan yang cocok barangkali. Ini di ayat di surah Al-Kahfi tadi ini, sesungguhnya orang beriman, beramal saleh, surga Firdaus di belakang, ujungnya itu. Bagaimana kalau ada orang makkamala, iniakengi untuk tama suruga? Wedding, karena ini ayat mengatakan, boleh. Wedding ka tau makkamala karena takut api neraka? Boleh. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wattaqun nar." Pada mitau laleng ko ranaka. "Allati waquduhan nas wal hijarah," yang bahan bakarnya itu adalah manusia dan batu. Ya, kalau bahan bakarnya dunia, kayu, gas. Kalau ranaka itu bahan bakarnya manusia dan batu, menurut ayat ini. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, itau ko ranaka. Jadi wedding tau makkamala karena takut neraka. Wedding. Akan tetapi, Bapak Ibu, menurut Imam Khomeini, ulama besar dari Iran, narekko engka to makkamala melo'mi tama ku suruga, melo'mi pabelaiwi alena pole ranaka, itu amalannya kualitas rendah. Mariawa itu kualitasnya amala'ta kalau makkamala melo tama suruga. Makkamala supaya tidak masuk neraka. Mariawa gare angke'na yero. Mariawa angke'na. Lele ko ipikkiri-pikkiriki tongeng. Kenapa? Surga itu makhluk. Masa amal kita ini belokkan ke makhluk? Berarti kualitasnya rendah. Surga, neraka itu makhluk. Masa gara-gara itu amalta sehingga kita kerja? Itu binru'na Puang Allah Ta'ala, makhluk. Maka mengamalkan sesuatu diarahkan ke sana, mariawa angke'na. Tega pale ulawenna? Yang nomor satu amala'ta iyanaritu narekko iyaro iniakeng makkeda Puang Allah Ta'ala. Riona Puang Allah Ta'ala usappa. Aga je bettunna riona Puang Allah Ta'ala ye? Ini juga terkadang kabur di anak-anak kita. Aga yaseng riona Puang Allah Ta'ala? Kalau di bahasa yang sederhana, sarekkuammeng namaseika Puang Allah Ta'ala, nasukaka Puang Allah Ta'ala, dirahmatika oleh Allah. Itulah yang dimaksud sappaki riona Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Kalau amal itu sudah kita massempajang, mappuasa, mangaji, massikkiri, de' nagaga, tania suruga ipikkiriki, tania. Betul kita minta surga kepada Allah, betul kita berlindung dari neraka, tapi amal kita tidak diserahkan untuk itu. Iya ko makkamalaki Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala. Amalnya orang yang seperti ini kualitasnya itu kualitas ulaweng. Yang karena suruga, aga yawana ulaweng? Aga basana ro? Lala-lala tapi tania ulaweng. Kalau perak kan putih. Yang warna emas, cello. Cello, iyaro. Ya, Imam Khomeini tapi yang bilang, tania Imam Khomeini. Bahkan Imam Khomeini lebih keras, mappaddua gare. Tapi saya tidak sampaikan bahasa itu ke masyarakat. Bapak Ibu sekalian, tanamlah padi, insya Allah rumput juga tumbuh. Coba orang tanam padi, dipupuk padinya, menre to iyaro rumput. Sampai harus diracun itu rumputnya. Begitu juga ini. Kalau itaneng ko atitta makkeda untuk Puang Allah Ta'ala, insya Allah manfaatnya ini amal akan ikut. Surganya akan ikut, jauh neraka akan ikut, kesehatan akan ikut. Contoh ini orang puasa, di antara manfaat puasa adalah sehat. Tapi jangan kita puasa makkeda, meloka mappuasa supaya sehat. Salah itu. Mariawe angke'na puasata. Tetapi jangan harap ada orang tanam rumput, panen padi. Ada? Ndak ada. Ndak ada orang tanam rumput tumbuh padi. Tapi orang tanam padi, tumbuh rumput. Orang yang menanam niat karena Allah, manfaatnya biar tidak diniatkan akan ikut. Tetapi orang yang meniatkan selain Allah, lillahi ta'alanya tidak ikut, seperti ini tadi ini orang-orang yang gagal di dalam riwayat, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini, menyampaikan riwayat orang gagal, menyebabkan kita ya semakin menini saling mendoakan. Bapak Ibu sekalian, kita ini butuh saling mendoakan. Karena kita yang penceramah ini malu-malu ka kalau sebenarnya. Ya, seandainya Bapak Ibu mengerti siapa saya, mungkin panitia Masjid Tauhid tidak memanggil saya ceramah. Puang Allah Ta'ala mi misseng ini di dalam. Oleh karena itulah saling mendoakan, mammuare ini teppe'ta, niatta mulus untuk perjuangan hidup menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kesimpulannya, Bapak Ibu? Untuk masuk surga, iman, amal saleh. Iman, amal saleh. Untuk amal saleh, dua syaratna. Niat, mengikuti cara dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini niat pembahasan kita subuh ini. Mudah-mudahan mapaccingi iyaro ilaleng sehingga kita bisa diterima oleh Allah. Nauzubillah, tidak gagal seperti orang yang ada dalam riwayat ini. Mari kita berdoa. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan bermanfaat untuk kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana ya karim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wal amala alladzi yuballighuna hubbak. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilaina min hubbil ma'il barid indal atsyan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbana taqabbal bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin ya rabbal alamin. Lebih kurangnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.